Vidio iyi i ḓivhadza vhone kha muṱalukanyo wa tshirunzi tsha akhademi. Roṱhe ro no vha na u livhana na maipfi, u tswela na u furela. Fhedzi zwavhuḓivhuḓi a amba mini? Ee, u tswela na u furela ndi u shaya mikhwa, naho u tswela hu tshi bvela phanḓa na u vha khaedu khulwanesa ine yunivesithi dza livhana nayo. Vhagudisi naho vha tshi kaidza matshudeni uri vha songo tswela, vha a konḓelwa u tandulula mafhungo aya. U tswela hu bvela phanḓa naho matshudeni vha tshi ḓivha ṱhalutshedzo ya u tswela na u pfesesa uri hu tea u thivhelwa. Zwenezwo vidio iyi i sika nzhenzhemo ya thaidzo musi vha tshi tou vha na nḓivho nnzhi nga ha uri ndi mini, ndi ngani zwi khou itea na uri vha zwi thivhela hani. Vha khou ḓivhea kha vhuimo ha u aluwa wa vha muṅwali wa akhademi a re na tshirunzi. U itela u vha mutshudeni a bvelelaho, vha tea u sedzesa kha zwikili zwi ṱoḓeaho kha u ṅwala tshibveledzwa tsha vhukuma tsha akhademi. Vha tea u dzhia vhuḓifhinduleli ha u khwinisa zwikili zwavho zwa u ṅwala, ngauri u ṅwala ha akhademi ndi zwa thekhinikhala vhukuma. A zwi fani na luthihi na luambo lu si lwa tshiofisi lune ra lu shumisa ḓuvha na ḓuvha, nahone kanzhi a zwi fani na khanedzano dzi si na mudzio kana khanedzano zwadzo dzine ra dzi shumisa ḓuvha na ḓuvha. Ri tea u shandukisa hani nḓila ine ra livhana na vhutshilo ha akhademi? Nga kha ṱhoḓisiso yavho, Vho Ezra na Vho Tuba vha ri ṱalutshedza matshudeni kanzhi a tswela nga ṅwambo wa dzimbuno. Matshudeni kanzhi vha na zwikili zwa u langa tshifhinga zwi sa fushi. Matshudeni a vha fhedzi tshifhinga tsho linganaho kha u ḓilugisela u ita assignment khathihi na kha u pfesesa ndaela dza assignment. U lambedza zwiko zwo teaho ndi maitele malapfu. Vha khwaṱhisedze uri vha sika tshifhinga tsho linganaho tsha u thoma. Matshudeni a konḓelwa u vhala hu na tsasaladzo. Vha tea u vhala zwiko zwoṱhe hu na u pfesesa u itela uri vha kone u ela mafhungo hu na tsasaladzo. Nga u sa pfesesa zwiko vha vha vhe khomboni ya u amba zwi si zwone nga u ita ndaedzi na u ṱanganyisa hafho zwiko. Matshudeni a konḓelwa u pfesesa uri ndi ngani vha tshi tea u ita ndaedzi. Tshiitisi tsha u ita ndaedzi ndi u tevhedza tshikimu tsha u koreka, fhedzi u na u ṋekedza mushumo wavho tshileme. Vha humbule vha tea u sumbedza vhaṅwe uri vho ita nga vhuronwane vha tshi kwama vhaḓivhi nga kha zwiko zwine vha zwi shumisa. Kha ṱhoho yavho vha tea u sa humbula u thivhela u tswela, fhedzi vha tea u sumbedzisa kha vhaṅwe uri vho lingedza nga nungo dzoṱhe u imela mihumbulo yavho. Kha vha zwi ṅwale lune zwa vha ṋekedza nḓivho nga ha tshirunzi tsha akhademi uri vha bvelele vha vhe muṅwali wa akhademi wa khwine. Vidio iyi yo sedza kha tshirunzi tshine tsha dzhiiwa sa tshipiḓa tsha ndeme tsha zwithu zwa ndeme zwa muṅwali wa akhademi. Zwenezwo ndi zwa ndeme uri vha lange vhuḓifari havho ha akhademi. Asaimenthe vhu ṱoḓa u sedzesa na u langa tshifhinga. Vha tea u vha na tshi tsha u ita ndungiselo, ṱhoḓisiso, u vhala na u ṅwala mvetomveto dzo vhalaho vha sa athu u ḓisa vesheni yavho ya u fhedzisela. U tou amba nga zwiga, roṱhe ri khou gudela u vha shumisi vha vhura. Mutamboni uyu a u tou vha wa ṋama fhedzi, u dovha wa ṱoḓa u sedzesa na dovhololo lwa tshifhinga tshilapfu.